Yoksa asıl havai fişek gösterisini kaçıracaksın. Bunlar bana çok gerçek görünüyor. Ay bu kadar dönmek beni başı dönmüş izi yaptı. Sıradaki durak Dizgin Koru'da büyük birlik havai fişek gösterisi. Bunun için hep bir araya gelmemize bayıldım. Bayılırım havai fişeklere. Ve bunlar sıradan havai fişekler değil. Unicorn havai fişekleri tamamen sihirlidir. Pow, pew, hu, hu, wow. Easy. Tamam, izleme yerleri hemen ileride. Beni izleyin. Bu ormanı toynağımın içi gibi biliyorum ben. Ve dışı gibi. Oh, hey, dikkat et. Her yerde kökler var. Bir pony yaralanmadan önce bunları toplamaları gerek. İyi misin Sparky? Olamaz, takıldım. Vay canına, neredeyiz biz? Hiç biz, poniler. Merhaba. Olamaz, sanırım biz burada. Kaybolduk. Tada! Hey! Saçım nasıl? Buraya yuvarlanarak gelmişiz gibi görünüyor mu? Sadece şurada ufak bir şey var. Evet. Bakın, her pony türü burada. Aslında bir kafa sayımı yaptım ve her pony burada değil çocuklar. Glory ve Seashell, Olamaz. Hepçilerim. kayıplar mı? Kayıp oldular. Olamaz. Zavallı pipçiler. Bu orman onları çiğ çiğ yer. Pekala her pony, herkes sakin olsun. Izzy Dizgin Koru'yu toynağının içi gibi biliyor değil mi Izzy? Evet tabii ki. Hiç sorun değil. Ama bir sorun var dizgin koru devasa. Nereden başlayacağız? Mahvoldum. Asla bulamayacağız. Poniler odaklanın. O ponileri hemen bulmak için bir plan yapmalıyız. Bence toprak ponisi seri kullanarak ormandaki ağaçları ayıralım. Olmaz. Ormanın üstünde uçmalıyız. Eğer havadan ararsak onları daha çabuk buluruz. Siz kanatlılar gökyüzünde kanat çırparak her şeyi çözebileceğinizi sanıyorsunuz. Bu dalların nesi var böyle? Pek de beklediğimiz birlik görüntüsü değil öyle değil mi? Ha? Benim bir fikrim var. Her pony, beni dinleyin. Şu anda kaybolmuş 2 tane küçük pony var. Ve önemli olan tek şey onları bulmamız. Tanya haklı. Birlikte çalışmamız gerekiyor. Sunny buradayız. Yardım et. Onları buldum, güvendeler. Poniler, benimle çayırın arasında bir yol açın. Güzellik işareti izini takip edin. Hepçilerim. İyi olmanıza çok sevindim. Ne manzara ama. Evet ve havai fişekler de çok havalı. Birlikte çalıştığımızda cidden her şeyi yapabiliyoruz. Bakın işte başlıyor.